Nyob zoo, ces kuv kuj yuav qhia peb hais tias thaum peb mus tso peb zaj nkauj rau hauv Reels na yom, es peb yuav cas peb thiaj paub hais tias zaj nkauj ntawd lawv kam los tsis kam no na. Ces peb yuav tsum nco ntsoov tias txhua zaus peb mus tso ces peb yuav tsum pais saib ntsoov os, ces koj yuav tsum hais tias thaum 20 koj mus li no yom, ces kuv mus tso zaj nkauj kuv tus txiv wb lub loob ntawd na. Ces no ces kuv ua los show kiag kom nej pom na, ces nej nyuam qhuav saib yog 100 tawm leej xwb yom, thaum no thaum kuv nyuam qhuav tso daim video. Ces nim no kuv yuav mus saib ntawm qhov tus yoj nyiaj na, tus money sign saum saud, ces tam sim no nej ntsia kuv li nyiaj 35 thiab 20 yom, ces muaj 88 tus, 88 phav tus saib. Ces ntawm no daim video tseem tsis tau tawm los, thaum koj nyuam qhuav tso mas daim video yeej tsis tau tawm los na yom, koj nyem qhov see all na. Thaum koj nkag tus yoj nyiaj lawm ces koj pom ob peb daim video ntawd ces nws muaj qhov see all xiav xiav li kuv twb qhia nej dhau los lawm na. Ces koj nyem mus txog hauv ces koj saib ces nws daim video tsis tau tawm los li no na, ces koj yuav tau tawm mus los tau, tab sis mas koj ib me pliag li koj nco ntsoov teeb sij hawm li 25 mus rau 30 nas this koj rov qab los saib os. Koj nej saib tam sim no kuv lub sij hawm yog 1 moos 37, tab sis tiag tiag kuv twb tso ua ntej li ntawd lawm os, kuv twb tso ua ntej li ntawd na, ok. Kuv twb tso ntshe plaub tsib nas this ua ntej ntawd lawm thiab yom. Ces nim no tam sim no daim video tsis tau tawm ces peb yuav tawm rov qab mus tos tib pliag es peb mam rov qab los na yom. Ces koj cia li rov qab tawm li tawm ntawd xwb, koj tawm mus tsib kaum nas this koj rov qab xav los saib los koj yeej los tau yom, tab sis mas kuv twb ntsuas tau lawm daim video no ces koj tso ces yuav nyob thaj tsam li 25 30 nas this nws mam tawm los lawv mam qhia koj yom. Ces tias tau los tsis tau ces tsam no peb rov qab los na yom, ces tam sim no nej pom yog 1 moos 36 os, ces kuv rov qab los ces tam sim no muaj 500 tawm tus saib. Ces kuv mus nyem ntawm tus yoj nyiaj dua yom, ces kuv mus nyem tus yoj nyiaj dua ces nej pom tam sim no kuv li nyiaj xees nce na, nws yog 35 thiab 60 xees lawm ces nws yog 89 phav tus saib lawm ces peb yuav rov qab mus no hauv. Ces tam sim no nej pom tias ok, kuv daim video nws tawm los nws tsis muaj dab tsi li na, nws tawm los nws yeej zoo li cov saum toj xwb. Daim video uas peb nyuam qhuav tso los ces nws yuav tsum nyob hauv qab os, rau qhov nws tsis tau muaj neeg saib coob. Daim uas koj tso mus thib dab tsi los xij, tab sis daim uas neeg saib coob tshaj plaws ces nws nyob puag saum toj na yom. Ces nej yuav pom tias kuv daim ntawd yog daim nyob puag hauv qab na yom, ces daim ntawd nws tsis muaj lub liab liab hais tias lawv tsis pub na, thaum twg nws muaj kiag lub liab liab es koj pom tias nws ua peb ceg li lub liab liab na yom, no ces txhais tau tias lawv tsis pub ces koj muab tshem thas this na, yog koj tsis tshem ces ib me pliag ntev loo uas lawv pom xwb ces lawv ua kiag liab liab tawm saud rau koj ces koj tus page ntawd nws yuav mag kiag lawm na. Ces koj lub hli ntawd koj yuav tsis tau nyiaj li los ces koj tau ua ntaub ntawv mus rau lawv, koj tau muab cov video uas txhaum ntawd tshem ces lawv mam li rov qab tso koj ua dua, lawv muab peb zaug rau koj xwb, dhau ntawm peb zaug ces lawv tsis pub koj tus Facebook ua lawm na yom. Ces nws zoo yooj yim nws zoo no xwb, txhua zaus nej tso Reels video ces nco ntsoov rov qab los mus saib tom qab li 25 30 nas this ntawd na. Ces lawv kam thiab tsis kam los koj yeej paub, tsis kam ces daim video nws yeej tsis muaj dab tsi, koj ntsia koj cov saib ntawd los nws nce, koj cov nyiaj nyiaj los nws nce. Ho yog lawv tsis kam no ces nws tawm kiag liab liab, koj li nyiaj yeej tsis nce, koj cov neeg saib los yeej tsis nce ib yam nkaus li na.